E don happen gbagbam gbagbam for Ogun State. All the medical doctor dem don go on indefinite strike according to pay disparity, that is to say the disagreement between the doctors and the payment of salary. Their oga kpatakpata, wey be Medical Association of Nigeria oga, beat the chest, come out talk this one say enough is enough. We no go gree, we no go gree. Na im the doctors for Ogun State take dey shout say, what type of this is that? Why be say we go work like elephant, come dey eat like ant? We go work sotey to give us our money, oho, they even increase minimum wage. E be like say we no follow for the people wey dey talk this thing put for. They say if they no analyse, come together, conclude on how to dey give them their money, to receive it in time and also to pay them the right wages, they no dey go back to work. They don strike be that. Na so doctor take talk am. So they never pay them their wages. No wonder the Bible say the wages of sin is death. So anything wey make dem no pay doctors their wages, na be say dead body go surplus. Cemetery go full. Everywhere go full be that. So, but in this our country, some people wey you no need to hold. In this our country like this, they still dey owe doctors. They still dey owe people like doctors. Sometimes they fit give you wrong injection. Eh? Person go don vex, give you mad person injection. You wey be say na headache dey worry you, you don get mental problem once and for all because e dey vex, frustration. Shebi I tell am say the one guy for my, he don find work, find work, find work, he no see work. One of my, na he graduate o. Chai. Graduate. Chai. As he come visit me yesterday, wey we dey play go, na guy begin cry. Wetin dey make you cry? He say, I say, you fight for road? He say no. Who beat you? Nobody. Why you dey cry? He say na the okada man wey carry am. I say the okada man follow you fight? He be say no. The okada man tell am say wetin he dey do, na him say he be graduate, he dey school. Na the okada man ask am say wetin you dey study? Na him talk am. Na the okada man say that thing wey he study, na him himself study. Chai. But na him dey drive okada. There is no hope. No hope. No hope. But we pray hope go dey. The man wey born three children, wey train all the children. Who tell me this thing? I say na who talk this thing? Say the man train all the children, they no get work. The man na dey drive taxi. Na e happen for news now. Okay. No, but this, during this protest, somebody talk am for news. Say this graduate, okay, train three graduates. But you're not supposed to. Me, I feel it's injustice. I call it injustice to hold public personnel like the medical doctors, because unction function, look it, look and hold and peel whole of the country. You discover even the people are supposed to be whole. All these people wey dey house, whether na Assemblies of God, abi na all these people, they're supposed to, because the only work we do there is to say aye or nay. They say that they house, they dey house. Wey dey pay am. Wey say, do what say, the ayes or nay? Aye, the ayes have it. Na the work with that. Na the aye. Somebody say that work suppose be voluntary work. Yeah, now. Yeah, just, yeah. If not, why? Why you dey pay say you don dey say ayes or nay? Say aye, the ayes have it. I see no reason why the ayes always have it. Go look finish, say na doctor you wan hold. That's why when doctor wan give injection, dem dey vex dey give injection. I go, I no be which day here I wan go take injection. Na God just say make mirror dey front of where I face. You know say go tell say face like this. The way the doctor take tell me, oya turn your back o. You know normally injection na like this. But the guy hold am like who wan shoot person bottle. So as him dey do am, na my eye just jam mirror. I come see am for my back. Now I talk say wetin happen? We get quarrel? Say my brother, answer me o. Get some people I wan go chook, no be give. Na this one no be give you, na chook. Na make nurses dey vex na. Nurse go come address you, the sickness wey dey sick. Oga Gloria, this way, doctor dey call you. Oga Syphilis, stay one place now. Abeg, make una pay them o. Make una pay doctors o. This one no be child.